Tere, head inimesed! See siin, minu ümber, on Mustjõe maastikusõidu ala. Ja see on seda sorti koht, mille siis RMK on vanasse 3 hektari suurusesse liivakarjääri teinud just nimelt selle jaoks, et siia saab igaüks oma sõiduvahendiga kohale tulla ja hakata siin siis selgeks saama, milleks tema auto või mootoratas või ATV või mis iganes neliveoline liikur võimeline on tegema maastikul. Ja tegelikult on see selles mõttes väga kiht koht, et kui sa siia tuled, siis ei ole vaja kuskile midagi registreerida, sõidadest kohale ja hakkad siin aga muudku pusima ja katsetama. See teema muidugi on, et kui sa siia näiteks kinni juhtud jääma, siis ega siin koha peal ühtegi inimest ei ole, kes siin välja aitab, nii et see plaan proovi siis juba varasemalt koostada. Teine samasugune rada asub Padisel, aga see on siis peamiselt mõeldud ATV-de jaoks, et sinna tõenäoliselt siis autodega peale ei lubata. Aga näiteks siia võid tulla ATV-ga, sikliga, igasuguste autodega, mis liivase sõitmist kannatavad ja siin saad siis, nagu ma juba ütlesin, järgi proovida, milleks su auto ja miks mitte, milleks ka sina ise võimeline oled. Mis nüüd maastikul sõitu veel puudutab, siis on see, et nelikvedu on nelikvedu ja see aitab siin maastikul kindlasti. Väga suureks abiks on ka kindlasti rehvimuster, mis erinevast pinnasest ilusasti kinni hoiab ja ei lähe kohe esimese märja liiva või lumega liiva täis. Revit.com keeras minu autole kevadel alla Goodyeari Wrangler Duratraki nimelised rehvid. See on sellise mõnusa mustriga ja kuna ma paljuski, ütleme, off-road ei sõida, pigem palju kruusateid, metsateid, sellise pinnasteid ja noh, loomulikult sinna otsaga veel asfaltteid, siis ma pean küll tunnistama, et ma olen nende rehvidega olnud siiamaani väga rahul. Ei ulu, ei tee mingit koledaid jääli maante peal sõites ja teiseks on see, et muster on just täpselt nii palju mõnus, et aitab mul erinevates tingimustes hakkama saada. Üks oluline teema karvasemate rehvide juures on kindlasti ka see, kui palju nad su kütusekulu mõjutavad ja mina pean siin kohal tunnistama, et poole aastane ekspluatatsioon on tegelikult näidanud, et tema mõju kütusekulule on tegelikult olnud väga minimaalne. Suurema osa sellest väikesest kütusekulu tõusust on kindlasti enda kanda võtnud hoopiski see katuse telk ja see raam, mis sinna taha tehtud sai. Ja kohale sõita, no see on tegelikult ime lihtne. RMK lehe peal on kõik vajalikud koordinaadid juhendid olemas ja ka täpselt see Google Map oskab siia kohale juhatada. Kes ei taha nii palju kruusa sõita või tahab sutsukese vähem, siis tuleb aegvideo kaudu. Sead kaudu saab ka, aga tegelikult juba kuskil natukene peale Soodla asulat keerab tee ära paremale metsa, siis on mõnda aega veel natukene asfaltteed ja seejärel jätkub siis selline sutsukene pikem kruusalõik, aga noh, karta, et siia tulles autot ära ei määri või karta autot määrida, siis see on tegelikult hirm, mitte hirmude killast, sest kui sa siia liiva sisse juba pusima tuled, siis auto läheb nii või naa mustaks. Üks asi, mida modernset autode puhul tähele panna, on see selektiivne nelikvedu. Kui teile ühel hetkel tundub, et auto ei taha enam mäest üles minna, siis tegelikult tuleb rahulikult hoida kaasi all ja lasta autol mõelda. Küll ta välja mõtleb selle sobiliku ratta või selle neliveo skeemi, mis teda siis sellest mülkast välja toob. Nii et ei maksa kohe esimese kinni jäämise juures pidurit vajutada ja tagurdama hakata, vaid lasta autol natukene mõelda. Ja nii võib vahel tänapäeva moodne nelikvedu üles minna üllatavatest kohtadest.
Eriti äge. No võt, see sugune see rada on ja kui oled seal oma päeva ära müranud, kaevanud kauni pehme liiva sees ja saanud enda kohta ja oma sõiduki kohta rohkem teada, siis siit koju minnes on näiteks kaks varianti. Lähed läbi siit samast lähedalt kõrvema matka ja suusakeskusest, sööd seal kõhu ilusesti täis või kui elad näiteks teisel pool, siis jääb sulle jäneda suure täku talltee peale, kus saab täpselt samamoodi hästi süüa. No võt, seda moodi koht. Nii et kui huvi ennast ja oma tehnikat proovile panna, siis see on kindlasti üks koht, kus seda teha saab.